Ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly Winter Session katharan sāra khala tarik 8 mihaolu da state sorkarli ATSUM na pohaira. Mapithel Dam Affected Headman Chiefs Elder Organization, MDAH CEO na bandh mahot haira. All Tribal Educated Unemployed Youths Union Manipur na ngakao haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur Legislative Assembly wui Winter Session katharan sāra khala tarik 8 mihaolu da state sorkarli All Tribal Students Union Manipur, ATSUM na pohaira. Kala tribal naobingwui mashun yangkhai milaga rākahai thotchan chi mahan ngasaklu kajila ATSUM na state sorkarli hānga. ATSUM, KSO, GHQ, ANSAM kala Federations Unit zangda achonthang kazip haira. Kalikhada sorkar eina longnaobingna mayāngarok kahaili mashurla sorkarna kakai tharan kashika ngasamda khalei agitation haophoklui haora da tālui haira. Sorkarna sāra da tuimi kahai chi masāurakha chi tribal mashingli chipatlui kachi ngasāra da hāngsanga. ATSUM Hill Areas Committee li kakatom phongshokda 2015 kum August phei kachāngli state sorkarna emergency session semkhuilaga controversial kasā bill kathum introduce sālaga kathum thangwui alungli ngalāngda pass kasā chi phaningungda ATSUM wui Information and Publicity Secretary Khaiminleng Doungel na hāngsanga. Ajawui HAC na recommend kasā bill hiya kaphung eina tampakwui reikasangli ngateihang kahai chi maleilui khavai kala state wui mishing akhum hangmatida akhawui mirinli phākhameiya governance khuirāmiki kachi apongna da Khaiminleng Doungel na hānga. ATSUM hi tribal naobingwui minganing akha sāda constitution li matung makānlaga state li ngaraichāda hakkasang reikasang khuirāmiki kachi bill chi table masākhami mamayālākmara chiya. Kala achahon state eina ATSUM, ANSAM, KSO, GHQ ngasanda mayāngarok kahai chi atam chāda masākhamiwui vangla maringkaphā phongshoka. Mapithel Dam kasemli sāza kahaibingli khangachon matik chāda miran sorkarna arui eina tangda makhamiwui vang Mapithel Dam Affected Headman Chiefs Elders Organization, MDAH CEO na bandh ngahot haira. Bandh chi akhamei eina khanaothang Imphal to Ukhrul, Ukhrul to Kamjong highway li sāra da leida lei. MDAH CEO eina sorkarwui alungli mayākhangarok agreement la semkahaina kha chili kazang athishurda sorkarna otsak eina masāthura chiya. Thoubal Multipurpose Project Mapithel Dam kasemli sāza kahai shimlak saikorali economic livelihood rehabilitation package milu kaji hila organization china kapoli kazangna. Manipur Press Club li press conference kasāli MDAH CEO wui Vice Chairman Thanmi Rimai na kahāng thākha dam china sāza kahai shimkhurwui ngachaili akhum 60 mangli sorkarna economic livelihood rehabilitation package chi mida tharra chiya. Chieina ngasoda MDAH CEO na point 19 kāda demand kasā sorkarna Memorandum of Agreement li mayāda shoi sākahai chi makashur otsak eina makasāwui vang achā kachāngla MDAH CEO na sorkarli ultimatum misang kahaina. Poda khalei chi otsak eina masāmiakha dam chi sākazāmi haora da ultimatum chili hāngmathin haikasāna chi. Bandh wui thilila sorkarna mahengsangakha athumna kapo chi samphang khavai sakkhamei pheikar khuihaora chi. All Tribal Educated Unemployed Youths Union Manipur na Tribal Research Institute Manipur wui alungli state government na zatkhana ot kasā makhamashungwui vang Chief Minister li makhamayā phongshok haira. Longnao china CM li chithi kapida PM Narendra Modi na TRI Manipur hi Centre of Excellence for Tribal Research onkhavai ngarānda khalei hili phalatta state government na otpam khuikasangli makhamashung ot sāda qualified makasā mi officer TRI Manipur li khuisangda leida phenhaira. Longnao china mangayila kapangsang kahai kala otpam mathāda masārarla leida khalei TRI wui Joint Director Manipur Head of Department li kathakwui alungli khuishok khavai kachithei eina ngasoda sākashapa kala sākatheiya mi TRI Manipur wui Joint Director sāda khuisangmi khavai ngakao haira. Chief Minister na Longmai Hospital semkhavai foundation ngalungshunmi haira. Chief Minister N Biren Singh na 50 bedded prefabricated field hospital Longmai Part 1 Noney District li semkhavai foundation ngalung aja yaokhavāli shunmihaira. Hospital hi State Health Society, National Health Mission, Government of Manipur wui azingli lupā 3.5 crore zangda semki kachina. Chief Minister na hāngda state government na ngaraikacha hospital apam kathum Kamjong, Pherzawl kala Tengnoupal lila semkhavai khamayā mihaira. Kala chibingwui shim semkakhavai otla kathakwui alungli haophok haora da phongshok haira. CM li ngasoda Works Minister Thongam Biswajit, Education Minister Sorokhaibam Rajen, Tribal Affairs and Hills Minister Vungzagin Valte kala Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba hibing hi rāngarummiya. Tangkhul Naga Longwui President ngapham chipuikhavai nomination sākahaibingwui ngachaili candidate khanina qualify sāhaira. Qualify sākahai candidate chiya Chingainao David K Shimray kala Khangkhui Khullenao Ngamrashang Tuikhar ani khani hina da TNL wui Chief Election Commissioner na chitheimiya. Anina TNL President ngaphamwui vang candidate kasā hi qualify sāya kaja ani khanini chi nomination paper li mikahai criteria bing saikora fulfill sāya chiya. Seva Hi Sangathan wui mass COVID-19 vaccination awareness cum relief campaign kala horticulture awareness campaign aya East Tusom, Kumram Patbung, Laoshing Phungyar Bazar eina local kala phunthakda khaung tharukli rungmihaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President intending candidate Ningreingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Richumnaobing chili COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kaphui ngarok serkhavai campaign chili kasatsangmiya. Kharing kharak lansin mathāsangkhavai athei shirai lingsangkhavai campaign chili hāngchitheiya. Thei shirai lingngailaga apong matheila pamda khalei kala shikai kaikhangai binglila ngachonmika da Ningreingam Kashungna hānga. Khaungbing chiwui richumnaobingli hand sanitizers, mayangpai, piyas kala machi yaomihaira. Khaungbing china Ningreingam Kashungli ningkashi phongshoka. Hāngda khalei vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign chi April khaying kachāng eina haophokda khaung 111li yaovāhaira chiya. Shirui Lily Cup Tournament ayawui semi-final match li Shillong Lajong FC eina AIM FC ngareoda Shillong Lajong FC na yuihaowa. Match chili AIM FC na goal akha zanga kala Shillong Lajong FC na goal phangā zangda yuikahaina. Aja pung 1li second semi-final match TRAU FC eina Glasa FC ngareokida leidalei. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS li oxygen plant khani Governor La Ganesan na tharkat kāmihaira. Tharkat rani chi RIMS wui Jubilee Hall Imphal li aya sāda North East apamwui mathāmeikap kachili kazang Medical Institute li hithāda mathāsang ngasak khavai rani khuikharā hi ringphāya da Ganesan na hānga. Kala RIMS hi North East state bing ngachaili khamathā mang maningla India wui apam ngatateidali ngaheo khayang tharanna khamathāli zangda lei da Ganesan na hānga. Regional Institute of Medical Sciences hina healthcare sector wui vang khanuithot doctors kala specialist khuishokda India ngalei hili otram kahaka ngathamihaira da Governor na hāngda, institute chiwui doctors eina medical student bingnala khangazanna patient bingli mathālāk eina yangmilu da kazumsanga. Aya tharkat kakā RIMS wui oxygen plant chi 10 KL liquid medical oxygen plant khani haikhamina. COVID-19 mimao atamli chithāda oxygen plant khani sangmilui kahai chi phālāka da RIMS Director Dr. S Santa Singh kala staff bingli mayākhangai phongshoka kala atam kachida doctors, nurses kala staff bingli yangsangkhamiwui vang RIMS Nurses Association na Governor chili ningkashi phongshoka. Rani chili RIMS Director Professor S Santa Singh eina Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh anila vāzanga. Khangkhui Khunao Mathotmi Youth Club MYC wui Youth Glory Day achonthang mayonhaira. MYC wui Youth Glory Day hi mamayonmada zingkum maga shikha kāhaira kasāna. MYC na Youth Glory Day khamayon sāda achonthang literary meet eina cultural rani public ground li khuikāya. Rani chili BJP ST Morcha 44 Ukhrul wui ex-national executive member Asai Somayang Ngakuimizana masowa sāda Glory Day philan khangkāmiya. Rākhara Manipur General Elections li BJP ticket eina nganingngaida khalei Asai Ngakuimizana youth empowerment maramli matuida awui ningrin youth bingli empower sākhavai khalei hi yaruili election wui vang kahāng maningla awui personal commitment akhana chiya. Ana MLA pam samphanglala, masamphanglala, youth development wui vang ot sāchingra jiya. Kala yaron ngalābingnala athumli yaruina kachihān khalei chi kashungda ringkhavai hotnālu dala kasatsangmiya. District wui village administration li autonomy kankhana theikhuida kha akhana ningkachāng kankhana chi ayarwui mina maningla village authority na mathāmeikapta theiya kala chiwui vang village authority bingli empower kasā kannāya da asai ngakuimina hānga. MYC Glory Day kasāngkhawui thili rāhaophokluishit kajiwui ringkaphā phongshokda kha chiwui yaron ngalāna Youth Glory Day wui ringkaphā sāda hapta akha kada mayon vāsa da MYC wui President in charge Lakshang AS na hānga. Kha aruihon yaron ngalā ayar ngaleili thuikahai leihaoda zimiksho chiwui kankhana theikakhui suitāhaira kaji hāngda MYC wui Youth Glory Day hi mangasāmhaila kum kachida mayon vākhavai sāra jiya. Stand for Truth, Strive for Development hina tuikui sāda rānei chili youth bing chiwui kathem sākathei chithei ngarokda debate, extempore speech, king and queen, question and answer round, jokes kala news kapā hikathā ngahān ngayei khuikāya. Chili bamboo climbing, sigui kaphung hikathāla sāya. Aruihon Mathotmi Youth Club member shākha kada ram chili pamda lei jiya. Heirok Part 3 wui Litan Wangmali Congress worker akhawui shimli zakmai makatheibing rāzanglaga naomei rākap, ot rāngapon thui kala naomeila akha lithuihaira. Achonthang tarik 29 ngayā pung 9 atamli phahon kazik kasangmi 60 shikhana shim chi sākazāmilaga chili leikasā lupā lakh 15 kadawui otyur khuithuimihaowa kala athumna naomeila rākaplaga chili leikasā shanaobing eina naoshinaobing chili gun point eina ot rāngapon kathuina jiya. Congress worker na da kahāng chi Ningthoujam Bimol akhawui shimli kashokna. Otshot pam chi aya ngathor police na vāyanghaira. Apam chili AK casings la samphanga kala otshot chiwui vang case register la sāhaira. Mibing chi rākazangli N Bimol maleisāmana. Athum rākazangwui pao shāda shim mahanungla ngathumda rākhayangli mibing chiwui ngachaili kathum mati machuta. Athum chi MLA Radheshyam wui achina Thokchom Sanathoi, Thokchom Dhruba, kala Tonjam Roman na da hānga. Rākazangbing china shim chiwui CCTV eina monitor la sākhaimihaowa jiya. Ot ngapon kathui mang maningla shanaobingli naomei chizilaga a kali leikhala khangathing otsak chi mamayāngailākmana da N Bimol na phongshoka. Election hi kaphā ichichāwui ningkhān eina sārana. Yaruina khangachee maleila sārana. Rot khamarat eina khayuiya makapangkāpaimana da ana hānga. Kha election na maram sāda shimli attack kasā otshot Heirokli chungmeihaira da hānga. Otshot hili makhamayā phongshokda Heirok Part 3 Litan Wangmawui ramnaobingnala sit-in protest sāhaira. HIV AIDS kakazānaobingli ngahākhavai antiretroviral therapy shimshimli miphok haora. Okathui apam ngatateidali aya World AIDS Day mayonda Manipur lila End Inequalities End AIDS hina tuikui sāda World AIDS Day chi 1st Manipur Rifles Parade Ground Imphal li mayonhaira. HIV AIDS kakazānaobingwui vang shimshimli antiretroviral therapy khami aja kachāng eina haophok haora da Chief Minister N Biren Singh na hānga. Antiretroviral therapy shimshimli mikhavai ngarānda khalei hi yaruina HIV AIDS kakazānaobingli stigmatize kasā hi khuithuimi khavai kala kakazānaobing china yarui shangli maikashi kakhayak masamphangla normal eina ringngasak khavai kasāna jiya. Rānei chili Governor La Ganesan la vāzanga. Rānei chili State Health Society NHM na stall la shomiya. HIV service vākashungli ngateihang leida khalei maramli WHO kala chiwui partner bingna hāngchitheida lei kaji hāngda ajakumwui tuikui hina HIV kakazānaobingwui ngahākhavai service masamkaphang maningakha mathāda mavākashungbingli vāshung khavai kasāna jiya. World AIDS Day chi Jiribam District lila Child Welfare Ashram na makhokmida mayonhaira. Rānei chili HIV AIDS kakazānaobingli discriminate masāla support khami maramli ngasan ngaruma. Chief Medical Officer Elangbam Okendro Singh na hāngda 1990s haokaphokwui eina Manipur li AIDS wui maram rātheiphoka. Khareli AIDS kakazānaobingli discriminate sāsāya kha ara yaruina theithangmei mamanda AIDS wui stigma la shimān mamān haira jiya. Jiribam Hospital li HIV positive patient bingwui vang CD4 count sākhavai akap maleimana da akap chi khuirāmi khavai sālākra da hānga. Manipur Crafts pāngot kasāli otyur kathar khuikashok kala mashing chungmei semshok rarkhavai Strategic Design Intervention ranyei hapta khani lāngda sāra da aya kupsang haira. Ranyei chili Textiles, Commerce and Industries Minister, Chair Mission for Economic Empowerment of Traditional Artisans and Craftsmen, MEETAC wui Chairman Thongam Biswajit Singh na vāzanga. Mirinwui vang langkapheili mathāsangmei khavai state wui artisan bingna athumwui otyur chungmei ayar ngaleili yorshokkhui khavai sālu da Minister china kasatsanga. Hapta khani kāda kasā workshop chi Hotel Classic Grande, Chingmeirong, Imphal West li rungkhamina. Workshop chili vākazang artisans eina craftsmen bingli Thongam Biswajit Singh na ningkashi phongshokda athumwui pāngthem otyur international level wui standard eina semshok rarkhavai MEETAC na ngachonmilākra da hānga. MEETAC na traditional craft design li khangachonmida traditional crafts eina designs shimānnanai leikasā chilila khangkhuimi haira chi. Artisan eina craftsmen bingna MUDRA loan khuilu kajila Minister china kasatsanga. MEETAC na collaboration National Institute of Design, NID li ngashikta project khani singkā haira kala project kakathuma sāmahunda lei chi. Aya kupsang kahai workshop chila project chiwui akai akhana chi. Project khare khani chili crafts shini, doll making, dry flower, bead jewellery, loin, loom woven fabric, cane and bamboo, metal craft, metal tribal jewellery, wood craft hikathā hi cover sāhaira. Workshop chili artisans hangchiko shikha clay pottery, Nungbi and Andro pottery, cane and bamboo, Kauna craft, stone craft and textile, Moirang phi, Lasing phi and Rani phi hiwuila rāzanga chi. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi khani samphang haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui khani chi zangda thingkha shāchishat hangchishatda khani kashung kahaina. Aruishang kala COVID Care Center wui eina mi akhali aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing shini leida leida DSO report na chitheimi. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly Winter Session katharan sāra kala tarik chishat mihaolu da state sorkarli ATSUM na pohaira. Maphidel Dam Affected Headman Chiefs Elder Organization, MDAH CEO na bandh mahot haira. All Tribal Educated Unemployed Youth Union Manipur na ngakao haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.